Rebound!
Up, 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 up. Sorry. It's okay, it's ball, anak, it's ball. Come on! Tatlo kayo! It's okay, it's okay. It's okay. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun
Ay, iniwan. Dikit! Ay! Ay, kuya! Get the ball! Ay, kuya! Use the board! Don't rush it! Rebound! Balik! Come on, defense! Get it! Ah! Hoy, balik! Rebound! Wait lang, anak. Wait ka lang, Chay. Up!
Gumana ba? Lobat na yan, te. Laba, ito, oh, gamit ko yung isa, eh, oh. Ilobat din ako. Yumakap na. Diba sa cellphone mo? Nice, Johan!
Ang lamig ng kamay ko. Oo. Eh ako maghapon ako. Nag-cross country kasi siya. Maghapon kami nasa field. Sobrang lamig kanina. Bilis! Nagda-drive ako.